Unammersuartussat tulliit piareersarujoorput, kissasserput. Angusip inersimasut. Aamma. Johanna. Qanga peqataarsimasut, angusarissaartarsimasut utoqqasaat unammillerlutik aamma peqataasussaapput. Malunnarpoq ukunani unammisuni arnani angutinilu utoqqasaat angajulliit tassami. Unammisuni angajulliit. Aap. Angusarissaartorujussuupput. Tassa taakku angusarissaarajuttut, tamatigut angusarissaartut. Johanna. Suleqasukkarsimannginnami tassa suli inersimasut ajugaaffigisarpaat. Ullormut kingussiussut parruttussat. Angutit inersimasut 20-nit 34 ukiullit. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartinneqassapput. Tassa kingulliullutik ullumikkut parruttussat angutit inersimasut. Uluk Jensen, Qaqortoq. Taagorneqarput. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Christian Evaldsen, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Carl Peter Jonathansen, International. Paulus Jensen, Qaqortoq. Aaron Geisler, Qaqortoq. Pavia Zeeb, Uummannaq. Unippoq. Jens Thomassen, Uummannaq. Salik S. Rasmussen, Qaqortoq. Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Ari Josefsen, Nuuk. Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Karl Kleist, Nuuk. Martin S. Jensen, Ilulissat. Arne Nielsen, Uummannaq. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Kaspar S. Petersen, International. Uwe Johansen, Ilulissat. Lars Sipo Rasmussen, Qaqortoq. Aap, tassa angutit inersimasut parruteqataajussat taagorneqarput. Naatsumik parrunneq. Tassa taakku naammassippata naatsumik parrunnerit naammassissapput. Tassani amerlalaartukasiupput. Kikkummita ilimanaateqarnerpaajuppat? Pissangaginerpaavara utoqqasaani unammillertoq 1969-imi inunngortoq Arne Nielsen, Uummannaq. Soormita? Tassa parrunnerni qanga peqataasarallarami inuusunnerulluni ajugaasaqattaartarami aamma taanna. Qasukkarsimanngikkuni ilimaneriataarsinnaavoq aamma ajugaanissaa. Kisianni ukiuni kingullerni ajugaasaqattaartartoq Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Aamma ilimanarpoq aamma. Sukataassannguatsiarpoq aamma Ari Josefsen. Aap. Ila. Ilimanarpoq. Ilimanartorujussuuvoq. Sikualuit piiarneqarpoq massakkut. Aamma utoqqasaat ilaat Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq, 77-ernisaq. Siorna Ari malisungaannavillugu tikittarami pissanganarpoq aamma. Ja, ja. Ukua ilai aamma sungiusarluarsimagunik aamma ilimanariaannaapput. Qaqortuminngaanniit tikippoq. Nuumminngaanniit kisianni Qaqortormiut peqataalluni. Timmisartumiit nioriarluni ingerlaannaq maanga unammiartorpoq. Kuluk Nielsen. Kuluk Nielsen. Kuluk Nielsen. Tikippoq. Tikilluarit. Tikissimavoq. Kuluk. Naak, aana. Aap. Qaqortuminngaanneersoq. Aap, tassa angutit inersimasut qaannaminnut issoraapput aammalu ilai kissasserlutik avataata tungaani kissasserujoorput. Atitsinniaganna aallartarfik. Qujanavipput. Aallartarfik sikuiarneqarpoq. Taakkoqanngikkaluarpat aamma unammersuarni ingerlasimanavianngikkaluarpoq. Tassa umiatsiaararsortut ikiuuttut iluaqutaavissorput. Aap. Qutsavigineqarput aaqqissuisuninngaanniit. Qeqertarsuup tungaa suli putsilaaraluarpoq kisianni soorlu pujuerukkiartortoq. Ilulissat nalaanni. Nillataartumeeriaratta tiitorujoorluni iluavippoq Kaaleeraq ilaa. Aap. Kaangeerartullattaannguaq. Peqataasussat massakkut kissasserujoorput. Tassa ullumikkut naatsumik parrunneq. Naatsumik parrunnermut unammineq kingulleq ingerlanneqartussanngorpoq. Taava. Pilersaarutit malillugit aqagu aamma pissanganartumik unammisoqartussaavoq. Marlunngornermi juulip ulluisa 12-aanni ullaakkut aallartittoqassooq maqittarlugu parrunneq. Aamma maqittarlugu parrunneq aamma pissanganartarpoq. Tassani apeqqutaasarami aamma parrunnerni angusarissaartaraluarluni kisianni maqillaqqinni aamma tassani apeqqutaasarami. Aamma maqittarlugu parrunnissamut qaanniortaramik naleqquttunik. Soorlu oqitsunnguanik. Angallakkuminartut, imaluunniit. Nunakkut maqillugit ingerlakkuminartut oqitsunnguit. Ilai arpaannavik maqittarami ilaali artorsaraangamik arriitsunnguamik pisuttarlutik. Tassa aallartussat piariilivipput. Akan angerlarpilluaqqutillattaavoq. Aap. Unammisussat tamakkilinguatsiaramik sanileriiaarsinnaagussi. Hans Christian gummibådeqatissarsiorpoq. Aap, tassa. Unammisussat. Qassiuppat? To, fire, seks, otte, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Immaqa una nalornigakku Noah John Davidsen. Tassa 21, 22 missaaniipput. Ja. Angutit inersimasut tuukkannanniuttussat. Aammalu qajartullammanngorniuttut. Qaammatit nakkutigeqqilissaalaassavagut una allattorsimaffiat isiginnaarlugu. Takanna parruttussat imminnut qimmassarlutik nilliasaqattaarput aamma. Aap. Peqataasussat, ati, taagulerpakka. Kunuk Nielsen, Qaqortoq. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Christian Evaldsen, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Carl Peter Jonathansen, International. Paulus Jensen, Qaqortoq. Aaron Geisler, Qaqortoq. Pavia Zeeb, Uummannaq. Aaronippoq. Jens Thomassen, Uummannaq. Jens Thomassen, Uummannaq. Salik S. Rasmussen, Qaqortoq. Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Ari Josefsen, Nuuk. Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Karl Kleist, Nuuk. Martin S. Jensen, Ilulissat. Arne Nielsen, Uummannaq. Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Kaspar S. Petersen, International. Uwe Johansen, Ilulissat. Lars Sibo Rasmussen, Qaqortoq. Piareerassi, aallartilerpassi. Fem, fire, tassa aallartinneqalerput. Tre, to, en. Aallarniaritsi. Qaputtuinnanngorlutik aallarsarput. Assa. Kinamigooq Nuunnguup avataatigut siullinngussava. Aana timerleq arriitsuatsiarsuarmik paarluni siulliit ilagivai. Avalliit Arne Nielsenikkoorpasipput immaqa Kunuunnguarlu. Soorlu uku avalliit siuarniarsarisut tassa Arne Nielsenikkoorpalupput. Uku aallartinneqartut. Aallartinneqartut ulloq kingulliupput. Nummer 7 siuartoq immaqa Arne. Tassa Uwe Johansen, Fritz Johansen ernera. Pissanganaq. Parruttoq kiaguttuagut. Appapapeertortugut. Assut. Alanngortamiinniaraluarpugut kisianni anora allamik saqilaaraangat malunnarsisarami. Kisianni suilaanngualertarami. Suu. Tassa parruttut malunnarpoq imminnut qanittunnguullutik ingerlaartut. Uwe Johansen tassa aamma mikisuullunili qajartortalernikuuvoq. Kisianni uninnganikuugami, tassami unamminernut ilaarpiartarnikuunnginnami kingullertigut qanoq ikkumaarnerpoq. Maannamut siuttuugallarpoq Uwe Johansen Ilulissat. Aap, tassa Uwe Johansen siulersortarpaluppoq. Nummer to-ugallarporlu Arne Nielsen, Uummannaq. Nummer to-ujoqquvoq Arne Nielsen. Nummer tre-ugallarlunilu Ari Josefsen, Nuuk. Nummer tre-ulluni, tre-ugallarpoq Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq, taanna ukiuni tulleriiaasuni ajugaaseqattaartarnikuuvoq. Pissanganassaaq qanoq inissittoqassanersoq. Aap, tassa naligiittorujussuussapput immaqa. Immaqa arnat tikinniunnarattulli tikinniutissapput pissanganaq. Qinngutinik nuiniariarpat qinngusersortuussuunga. Normunik. Aakkua. Assiniaaku. Aajuku qanilliartuarusaarput. Umiatsiaminngaanniit assilisat aalalaaramik tassa imaq aalalaarsimagami aamma. Tikeqqaaratta iluliaqaarani qillariinnaagaluarami. Aap. Tassa aaqqissuussaq ilaatigut oqaatigivaa piffissami sivisuumi. Taamatut sikualuqarsimanngitsoq ilaa. Aap. Suu. Tassa Ilulissat kangerluat anisitseriataartarami ilaanni. Iluliarsuit anginerit assiunnikut kaanngaraangata ulikkaariataartarpoq. Aallarfimmiit ingerlaartut tarrippagut isikkivitsinnit. Aap. Massakkut umiatsiami assilisat aajukua. Uwe Johansen. Siulliorpaluppoq suli. Kisianni Arnimillu, Arimillu malinneqarluni aamma tunuatungaani aana soorlu paaviaassasoq. Arikkut paavialu malittarami imminnut. Alutornaq. Uip ataatami paarnera assut assigivaa. Aalisariutit saneqqullattaapput. Aap. Tassa aamma Ilulissat aalisartoqarfissuugami. Aap, suu. Tiissara nammineerluni nungussimavoq. Ja, tassa massakkut tuukkannanniuttut angutit inersimasut tyveninngaanniit 34 ukiulinni ingerlaarput. Taakkulu naammassippata Ujaminniitsitsisoqassooq tikereerpata. Massakkullu ingerlaarfigivaat Noah-llu saqqaata tungaatigut uttaqu kaajallariarlugu ilummut qaaqqanut, qaaqqat iluatungaaniittut aamma uttaqut kaajallariarlugu maanga utissapput, tassalu kaajallaqqigatik tikissallutik. Aap, tassa nikittoqarsimavoq kisianni siulersortaasoq taannaaginnarpoq. Aamma annissilersut. Ari siuarsimavoq Pavia, Arikkut Pavialu siuarsimapput. Illuarsimaalaarnissaat piumasarivarput. Aakkua. Arni ingerlalluartorujussuuvoq aamma. Aakkua Nuugaarsuup. Nuugaarsummi puttaquujagassaq. Maannamut. Marluk uiarpaat. Uwe Johansen uiaqqammerpoq. Tassa Uwe Johansen siulliulluni uiarpoq. Nummer 3-ullunilu Pavia Tobiassen. Nummer 3-oqqavoq massakkumut Pavia Tobiassen. Malinneqarpoq aamma Ari Josefsen. Tulleriiaaginnarlutik uiartiserput. Tassa tulleriiaaginnarlutik. Uiarniullutik aporaatingajappulluunniit. Tassa unammisut aallarneranni massakkut 10 minutsit qaangiutereerput. Aap. Ukua siulersortaasut soorluuna unammiinnavinniarunartut Uikkut Arnilu. Tassa Nuugaarsuup saqqaatigut ingerlaarput qaaqqat tungaannut. Tassanngaanniit puttaqu uiariarlugu nuussuataat avaqqullugu Qeqertannguaq Tunorleq iloqqullugu Nuunnguup tungaanut ingerlassapput. Taava tassani nueriarpata aamma isiginnaarsinnaanngussavagut. Nuunnguup qulaa inunnik ulikkaarpoq tappika isiginnaartut. Tassa maani paarrunnermi allaassutigivaat Kitaata Qeqqa eqqarsaatigissagaanni imaq maani sikualunnik ulikkaarami iluliaminaalunnik ulikkaarami tassa paarrulluni aamma sianigisassagami tamakkua. Apornaveersaarneq aammalu sangujorallaqqinneq apeqqutaalluni. Tassa inissittoqartartussaagami maani. Aap, tassa uani takusinnaanngorparput. Puttaqut uiagassaq uiorneqartoq. Soorlumi Arne. Arne siuarsimagunarpoq. Utoqqatsaartaat siuarsimagunarpoq. Tassa. Aap, uani takusinnaasatsinnik parruttut Puttaqut. Qaaqqat avataatungaaniittoq uiarpaat, taava aakualu Arne Nielsen aamma Uwe, qanormaa. Aap, Uwe Johansen. Arne siuaallassimasutut isakkoqarpoq. Uwe nummer 2-nngorsimavoq. Tunuani Pavia Tobiassen aamma malinnaavoq. Pissanganassaaq Pavia qanoq ingerlalluartigissanersoq, siulini qaangissanerai maanga apuukkiartorfiup tungaanut. Tassa qaannamut unammersuarneq, aallartimmalli akissarsititsisarneq, maannamut suli aallakaatitsiffiginngilarput kisianni ullumikkut aatsaannguaq paasitinneqarpugut akissarsititsineq aallakaatissagipput. Taamaallaammi akissarsititsineq takusaqarfigissavarput. Tassa massakkut naatsumik parruttuni unammisut kingulliit ingerlaarput. Ingerlaartut. Maannamut inissisimallutik siuttuuvoq. Minutsit 15-it sinnilaarlugit ingerlaarput. Uwe Johansen, Ilulissat. Nummer 3-ullunilu Pavia Tobiassen. Nummer 4-ullunilu Kununnguaq Davidsen. Aap, tassa oqaatigineqarpoq aaqqissuisuninngaanniit Arne Nielsen siullinngorsimasoq. Nummer 5-ullunilu inissisimagallarpoq Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Tassa Arne siulliuvoq Uwe Johansenimit malinneqarluni kingulliunerulaarluni Pavia Tobiassen. Taavalu Paviamut malinnaalluni Kununnguaq Davidsen Sisimiuninngaanniit. Nummer 7-ullunilu Martin S. Jensen, Ilulissat. Nummer 7. Tassa allannguuteqarput maanga apuuffissap tungaanut sangunermi allanngoriartuaarpasipput. Kununnguaq aamma Kununnguup sukkaanneri ilagineq ajoramigit. Eqqaamavara Aasianni 2017-imi pissartanngortoq. Angutini inersimasuni. Pissartaasartoq ukiuni kingullerni Ari Josefsen massakkut kalatingaatsiarsimagunarpoq. Qeqertannguaq tunoqquteqarpaat siulliit. Aap, tassa. Taamaappat ungasinngitsumi nueralissapput. Qeqertannguaq saneqqupallappaat, tassa ungasiunnaarput siulliit. Arni siuttunngorsimagami utoqqaanersaat tassa inuusuttut angummanniaruni sukasartariaqarput suli. Arnani angutinilu. Tassa malunnarpoq taanna. Aap. Angajulliit utoqqasaat siuttuusaqattaarput. Aap. Suu. Maligassiuisorsuupput. Taamaappoq. Imaassinnaavarma aamma uku immaqa unammisut arlaat taktikkerlutik. Paartunik takuneqarsinnaavoq Paatip qanoq assigiinngitsigineri. Arnip paatai silittuunngillat. Tunuata tungaani Uwe Johansenip paatai sillakullaallutik. Umiatsiaararsuaq siulersortaalluni nuivoq. Taamaappat. Aap, umiatsiaat siulersortaasoq Nuunnguami nuivoq. Siuttuulluni nuisussaq Arne Nielsen Uummannaq. Ungasinngitsumik nuissaaq. Aap, tassa Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq. 1969-imi inunngortoq siulersortaavoq. Angutit inersimasut 20-ni 34-ni ukiullit tuukkannanniorneranni. Tassa erniinnannguaq Nuunnguakkut nuissapput. Apeqqutaassaaq Uwe Johansen nukissaqarnersoq Arnip angoriarnissaanut apuuttarfimmut, apuuttarfiup tungaani. Nuiliissapput. Taakku Nuunnguami isiginnaartut qiimmassaapput, aap, aana nuivoq Nuunnguakkut Arne Nielsen Uummannaq. Soorluuna katangaatsialaarsimagaa Uwe Johansen Nuunnguakkut aamma nuivoq. Aap. Arne tassa qangalingaatsiarlu peqataanikuugaluarluni massakkut takutippaa suli nukissaqarluarluni inuusuttut angutit inersimasut tassa imminut inuusunnerungaatsiartut katassimagamigit. Aamma Pavia Tobiassen Nuunnguakkut nuivoq. Nummer 3-ulluni nuivoq Pavia Tobiassen. Nuuk. Aap, tassa Arne aana ingerlalluaraluni apuuffissamut apuukkaluttualerpoq. Uwe Johansen malitsigalugu aana Arne sukkatsikkaluttuinnaq takutippaa suli. Arne Nielsen Uummannaq. Suli nukissaqarluarluni. Aap. Nummer 20-lluni apuutiliivippoq Uwe Johansen, Ilulissat. Inersimasuni naatsuup arrunnermi nummer 2-nngorpoq Uwe Johansen, Ilulissat. Nummer 2-nngorluni apuuppoq Uwe Johansen, Ilulissat. Pissanganalaassaaq kikkut tullinnguunnersut. Pavia Tobiassen, Nuuk. Aap, Pavia Tobiassen. Nummer 4-llunilu tunuata tungaaniippoq Kununnguaq Davidsen, Sisimiut. Inuusuttunut unammillertuuvoq Pavia Tobiassen aamma tassa 77-imi inunngortuugaluarluni ukua Inuusuttut aamma katassimavai. Apuulluinnalerporlu Pavia Tobiassen, Nuuk. Kinguatungaaniittorlu Kulunnguaq Davidsen, Sisimiut. Aap, apuuttuni sisamaalerpoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Kunuunnguaq aamma angusarissaartarami. Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq. Nummer 5-iulluni apuukkiartorpoq. Aap, Mikinnguaq Mølgaard, Uummannaq, nummer 5-iulluni. Mikinnguaq Mølgaard apuuppoq. Apuuppoq. Kinguatungaaniippullu. Aamma kingulliit tikittussat ataatsimuukannerlutik aamma tikikaalerput. Imminnut qanikujupput. Martin S. Jensen, Ilulissat. Martin S. Jensen, Ilulissat. Aap, nummer 6-inngorpoq. Martin apuuppoq. Tullersortaalu Mikisuluk. Mikisuluk. Jensen. Salik S. Rasmussen aamma apuuppoq. Mikisuluk aamma Salik S. Rasmussen Qaqortoq. Kasparaq aamma apuuppoq. Kasparaq S. Petersen, International, apuuppoq. 149, Lars Sippo Rasmussen, Qaqortoq, apuutilerpoq. Tunuatungaaniipput Kuluk Nielsen aammalu Ari Josefsen. Aap, Ari Josefsen aamma apuuppoq. Ukiuni kingullerni ajugaasaqattaartartoq. Taavalu aamma apuukkiartorpoq. Startnummer 118, Paulus Jensen. Tunuatungaaniipporlu. Paulus Jensen, Qaqortoq, aamma apuutilerpoq. Qaqortoq. Aap, Aaron Geisler, Qaqortoq, aamma apuuppoq. Startnummer 109, Christian Evaldsen, Nuuk. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq aamma apuutilerpoq, apuutiliippoq malinneqarluni. Mikisuluk aamma apuuppoq. Mikisuluk. Mikisuluk aamma apuuppoq. Tamakkingajalerput. Tamakkingajalerput. Ja. Tassa. Naatsumik paarrunnermut aallaqqaarnermiit 26 minutsit ingerlareerput. Nuumminngaanniit Karl Kleist, startnummer 134. Karl Kleist, Nuumminngaanneersoq aamma apuuppoq. Aamma Nuunnguaminngaanniit, Nuunnguaq ujarlugu aamma nuisoqarpoq. Nuunnguaq uileriallaraa. Unammininngooq. Aamma nuisoqarpoq Nuunnguakkut. Startnummer 124, Angutivik Jakobsen, aamma apuukkiartorpoq. Angutivik. Aap. Angutivik Jakobsen qaqortoq. Nuisorlu kingulleq aamma. Startnummer 108, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, aamma apuukkiartorpoq. Angutivik Jakobsen, qaqortoq. Apuuppoq. Aap, Angutivik Jakobsen qaqortoq apuuppoq. Aammalu apuukkiartortup aappaa. Startnummer 108, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat, aamma apuuppoq. Taamaasillutalu ullormut unamminerit naammassineqarput. Aap, tassa massakkut unammisut angutit inersimasut tuukkanniuttut taamaalilluni parrunnerat naammassivoq, ullormullu parrunnerat kingullersaat taamaasilluni aamma naammassineqarpoq. Taava ungasinngitsukkut akissarsitsisoqassaaq, ujaminnattoqassaaq. Allaqqissaarneqareerpata medaljennatsitsinerinngooq ingerlanneqassapput. Aap, tassa ilimanarpoq ullaap tungaa meeqqat unammineranni ujammit Tassa imaappoq. Tunniunneqassasut ualimut, tassami aamma inuusuttut utoqqasaat inersimasullu ujamissaat tunniussuunneqassasut. Ingerlanneqassapput. Tassa angutit inersimasut tuukkannanniuttut aammalu qajartullammanngorniuttut parrunneranni, naatsumik parrunneranni ajugaavoq utoqqasaanersaat Arne Nielsen, Uummannaq. Nummer 2-ulluni Uwe Johansen, Ilulissat. Nummer 3-ulluni Pavia Tobiassen, Nuuk. Nummer 4-ulluni Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Taava angusat allanngorneqariarpata tamakkiisumik oqaluttuarisinnaanngussavagut. Tassa taakku angutit inersimasut tulleriiaarnerat sukumiisoq tusarliukkumaarparput. Angusat allattorsimaffiat periarutsigu. Immaqa nipilersuutinnguamik appissinnaagaluartusi.